maiteimi ndéve g̃uarã che pojopy avei. Amombe'use ndéve que cada día añembo'eháina nderehe ikatu hag̃ua che Ñandejára nesostene en esta lucha hypy'ỹete jarekóva en todo el mundo. Japrocura ñakompartimi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite che añeha'ãha che japo penendie otro ñande rapichakuéra ndive. Ko árape ñarretoma jeyta ñandivekuéra la el Evangelio de Lucas. Jahajaimi mbykymi kuri péva ha ko'ág̃a ñarretoma jeýtama ko'ápe oĩ peteĩ ñe'ẽmbojoja Jesús voi omombe'u va'ekue la mba'e rendy rehegua. Capítulo 8 del Evangelio de Lucas, los versículos 16 al 18 pe he'i ñandéve péicha, Avave nomyendýi peteĩ mba'e rendy ha upéi ojaho'i térã omoĩ tupaguýpe, ohupi uvei yvate, ohesape hag̃ua umi oikéva. Upeichaite avei ndaipóri mba'eve okañýva osẽ'ỹva'erã okápe, ha mba'eñemi ojekuaa'ỹva'erã ha oñemyesakã'ỹva'erã. Mba'e ko'ápe la Jesús ñanembo'eséva hína? He'ive upéi ha'eve ko versículo 18, Aipórõ pehendu porã, upe oguerekovévape oñeme'ẽvéta oguerekove hag̃ua, upe oguereko'ỹvagui katu pe michĩmi oimo'ãva oguereko jepe ojepe'áta ha mba'evete ndopytamo'ãi chupe. Jesús he'i ma'ave ko ñande nañamyendýi la luz, alguna lámpara, ha ñatapa algún cajón-pe, ni nañamyendýi la luz, ñamyendy la tataindy ñamoinge hag̃ua tupaguýpe. Ha he'i peichaite avei la ñande reja Ñandejára resa renondépe, mba'evete ichugui nokañýi. Opaite mba'e ñemiháme jepe ojejapóva, pytũháme ojejapóva, upéva hesakãmbaitéta. Ha upéi he'i ñandéve avei, Aníke nandétei eñeengaña. Por qué? Pórke en algún momento hesakãmbaitéta opaite mba'e jajapo va'ekue hendapegua'ỹ ha hendapegua jajapo va'ekue avei. Ñandejára resa renondépe ko ñande enteroete ñaime opioite. Así que iporã jareko conciencia de que ñande como hijos de Dios, ñande como hijo de luz, ñande ndaikatúi ñaguerokañy la luz. Ha péva pe luz hína ko Ñandejára ñe'ẽ. Ha kóa nde ha che jaikuaáva ndaikatúi ñaguerokañy. Péva ñamombe'u va'erã otro ñande rapichápe ñamyesakã hag̃ua chupe avei la tape. Upévare niko he'i el salmista, Lámpara a mis pies tu palabra y luz en mi camino. Ha kóa la ohesape ñande la ñande rape añetete, ha pe tape añetete héra Jesucristo. Ha upe arapykuéry niko hi'ãnte ñande jaguata che angirũ. Ñandejára tanderovasa ko árape ha ñañeha'ãke jaha hendive ou peve ñande rekávo. Añua guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.